E' su piano i coppia Ma muore pure E' ancora qua Alleluia Ah! Hai avuto paura eh? C4 Ma quant'è l'ho potuto? Eh tantissimi Ica rimangono Eh eh C4? Sì sì Arriva! Fa l'ulta, fa l'ulta Ma tu metti una luta a C4 qua? Stavo con la push Hai dato un C4? Si scembro E' un sacco Ah! Eh vabbè